Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа Аԥсны иазгәарҭеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ари ахҭыс инамаданы атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭаҿы ихацыркын аныҳәа. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа рхы рылаирхәеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убасгьы Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Ҟарачы-Черкесски Аԥсни телербагала еимадан. Аԥсуа телехәаԥшра аныҳәа аҟынтә ишиашоу ицо аефир еиҿнакааит. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы акыр зҵазкуа хҭысқәоуп аҳәынҭқарратә герби абираҟи рыдкылара амш. Абар 26 шықәса ҵит есышықәса ииуль 23 рыҽны аныҳәа инарҭбаан иазгәарҭоижьҭеи Аҟәа. Сынтәа уи иалахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, апарламенти аиҳабыреи рнапхгаҩцәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, астудентцәа, аҿар. Дара рызегьы аԥсуа бираҟқәа ирыҵагылан Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь инеиуан. Араҟа акәын аныҳәа хада ахьымҩаԥысуаз. Уи иалахәыз рыбжьара иубон аԥсуа маҭәала еилаҳәаны аҽқәа ирықәтәаз. Иара убасгьы ҳгәырӷьара ҳацеиҩыршаз аҳәаанырцәынтә иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Аҳәынҭқарратә бираҟ иазкыз аныҳәаҿ иҟан аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеранцәа. Хҩык аҽуаа абираҟ инапаҿы ирҭоит аҳаҭыртә ҟарул аиҳабы. Иара анаҩс аҳәынҭқарратә бираҟ атәыла ахада инапы иаиркуеит. Аныҳәа иалагоит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә бираҟ амш ҳауаажәлар зегьы ирыдиныҳәалеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иҟоуп хашҭра зқәым, ҳаҿиара мҩаҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ахҭысқәа. Урҭ иреиуоуп амилаҭтә ҳәынҭқарратә символқәа ирыдҳәалоу амшқәа. Шәышықәсала еиқәырханы иааргон аԥсуа ҳәынҭқарцәа, аԥхьагылаҩцәа, аибашьцәа гәымшәақәа аиааиреи ахьыԥшымреи рбираҟқәа. Аԥсынтәыла иамамызт ҭынч ԥсҭазаара. Иара адунеи аҿы иааннакылоз агеополитикатә ҭыԥ зеиԥшраз ала, ирацәаҩын уи лаԥшықәҵаны измаз аҳәынҭқаррақәа, амчрақәа, аимпериақәа. Аха ҳара ҳажәлари урҭ раԥхьагылаҩцәеи ирдыруан, егьрылшон дарбанзаалак ақәылаҩ иҿагылашьа, ахеиқәырхашьа. Ҩашьара рықәымкәан иаанхеит хьӡи-ԥшеи згымыз ҳҭоурых аҿы Леонраа, Кьалышьбеираа. Урҭ Аԥсны амчхара, ахьыԥшымра рыхьчон дипломатиала, политикатә ҟәыӷарыла, аха ианамуӡалак, бџьарла еиқәных идыргылон зхыԥхьаӡара маҷымыз хаҵаҵас атәым легионқәа рҿагылара зылшоз архәҭақәагьы. Аидысларақәа рҿы, ашьаарҵәыратә жәыларақәа рҿы иӡрыжәхон аԥсуаа рдоуҳамч, рцәаҩа, рҟазшьа. Аибашьцәеи урҭ раԥхьагылаҩцәеи ԥхьаҟа инеиуан Аԥсны абираҟ аанкыланы. Ҳара ҳзаҵәымызт ҳхьыԥшымра азыҳәан ҳақәԥараҿы. Еишьцәаҵас иҳавагылан Кавказтәи ашьхаруаа жәларқәа. Убас иҟалеит аҵыхәтәантәи ҳџьынџьтәылатәи аибашьраангьы, 1992–93 шықәсқәа рзы. Иахьа ҳаԥсадгьыл ԥсаатәҵас иахаԥыруеит ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа ршьала икәабоу Аԥсны аҳәынҭқарратә абираҟ. 25 шықәса ахыҵуеит шьала иааго аиааира ду. Имариамызт аҳәынҭқарратә абираҟи агерби рыдкылара апроцесс. Уи иаҿагылан ҳтәылеи ҳажәлари рҭоурых аҵәаӷәа ахьызшьуаз ақырҭуа милаҭ шовинисттә еиҿкаарақәа, Қарҭтәи амитрополиа адҵақәа рынагӡара иазыхиаз аҭыԥантәи аполитикцәагьы. Аха урҭқәа зегьы рҿагылара рылшеит ҳмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеранцәа, ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба напхгара ззиуаз апарламент адепутатцәа. Урҭ иаадырԥшыз аҟәыӷареи ачҳареи аполитикатә хшыҩҵарреи ирыбзоураны иҳауит ҳажәлар зегьы рзын игәазырҳаган иҟалаз алҵшәа ду. Закәан ҷыдала ишьақәыргылахеит ҳҳәынҭқарратә бираҟи, ҳгерби, ҳгимни. Абираҟи агерби равтор иналукааша аԥсуа сахьаҭыхыҩ, ауаажәларратә ԥхьагылаҩ Валери Гамгиа ихаҭагьы наунагӡа даанхоит ихьыԥшым Аԥсны аҭоурых аҿы ахақәиҭреи аҟазара ҳараки дырсимволны, доуҳатә ԥхьагылаҩны. Гәадурала зыӡбахә ҳҳәатәу ҭоурыхуп, абираҟ автори Владислав Арӡынбеи ари иреиҳаӡоу амилаҭтә проект аԥсуа бираҟ аларҵәаразын аидеологиатә шьаҭа ӷәӷәа аҭаразын еиддырбалаз аџьабаа, иазкарҭәаз аԥхӡаша. Акыр иаԥсоу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, нхыҵ-аахыҵ, акыр иаԥсоу ҳџьынџьуаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарратә абираҟ амш. Иазҳалааит ҳтәыла амчхара, ишәҭыкакаҷлааит ҳшьам, ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Ҳбираҟ лаша иаҵагыланы ԥхьаҟа инеилааит ҳажәлар уаҵәтәи рԥеиԥш, знапы иану аҿар, шьарда аамҭа Аԥсынра! Анаҩс Ҭырқәтәылеи Черкесск ақалақьи Аԥсни телербагала еимадан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәа рхы аладырхәит ҳаҳҭнықалақь иқәынхо ауааԥсыреи асасцәеи. Арахь иааит хәыҷи дуи, аԥсуа маҭәала рҽеилаҳәаны иркын абираҟқәа. Иумбар залшомызт ауаа ирымаз аныҳәатә гәалаҟазаара. Зегьынџьара иуаҳауан аԥсуа жәлар рашәақәа. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ахәыҷқәа рзы еиҿкаан акаҭран аҿы асахьаҭыхра. Сгәы ҭагылом иҭамӡуа аҭра, шьамхы нарсны ҳбираҟ санакәҵуа. Адунеи. Арӡынба ихьчара еиҳабыс сыҟан, афлаг ҵәахны исыман, ауха исиҭан иҵәахны, адырҩаҽны абарҭ ақырҭцәеи дареи апарламент аҿы иахәаԥшуан, иазааигарц даҿын, иақәшаҳаҭхарц, аха дара ируамызт. Нас ус иасҳәеит, абри афлаг аныҩнаҳгала иҟаҳҵап, сҳәеит, анкьа акомҿар аҿы ус зуан, сашьцылахьан. Ԥсуа маҭәала аӡӷаби аҷкәыни еилаҳәаны икны ирыман иҩнаргало, сҳәан. Уара, иҳәеит, угьамақәа даара ирацәоуп, ибзиоуп, уи ԥшӡоуп, аха, иҳәеит, уи саха ҳамаӡам, иҳәеит. Абарҭ ақырҭцәа рзаагара салагоит, иҳәеит, рыргәыбзыӷра иақәшаҳаҭхошәа анузбалак, сылоусырбоит, сейф иҭыган иааугоит, иҳәан. Убыс иланасырбеит, сейф иҭыган исыман сааит. Асессиаҿы идҳарбеит, иқәҳаргылеит. Аҽынгьы ауха иахаҳаргылеит апарламент ахыбра. Ахьчараҿы аӡәы игар ҳәа ҳшәан ақырҭцәа рганахьы. Аашаанӡа адәахьала ахыбра ҳхалан сареи Анатоли Чапагәеи асааҭ 7 ашамҭазынӡа аӡаӡа ҳакны ҳцәаакӡа ахыбра ҳақәтәан иҳахьчон. Абас иҟан уи афлаг ахҭыс. Са сзыжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари иацаха. Сгәашьамха са сеиқәыруа, са сызрыжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари иацаха. Аԥсуа ибираҟ шәаршәыруа, алаҵәа ицоит ихҩала. Аԥсуа ибираҟ шәаршәыруа, аҽарӡуеит уамак ала. Сгәашьамха са сеиқәыруа, са сызрыжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари иацаха. Сгәашьамха са сеиқәыруа, са Ҳаԥсынтәыла абри шьала икәабо, абри изызҳауа аҿаргьы, убри ишҳауз абри аиааира рдыруа, изызҳауа, пату ақәырҵо, ашьапы иқәдыргыло Анцәа иҟаиҵааит, убри аҩыза нас агәаҳәара сымоуп, ишәыдысныҳәалоит зегьы ари аҩыза амш. Нас ҳара есшықәса ҳҽазааҳҵоит, Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы, нас аус ҳуеит. Нас иаԥаҳҵоит аԥсуа маҭәа, нас маҷк национальный елемент змоу иҟаҳҵоит, нас еиуеиԥшым ацкқәа, нас стилизованный ҳәа изышьҭоу ҳәагьы иҟоу ацкқәа ԥаҳҵоит. Нас иахьатәи амш азыҳәан ирацәаҩны иҟоуп изҭаху, инеиуеит, иҳадҵаалоит, убыс иԥшӡаны иоуҳашьҭуеит аҭыԥҳацәа еилаҳәаны, убыс аҷкәынцәагьы. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш бзиа, ишәасҳәар сҭахуп, ҳАԥсны шәҭыкакаҷханы ишәҭларц, зегьы бзиа ҳаибабаларц. Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ҳара ҳбираҟ амш ирзеиӷьасшьоит Аԥсны жәлар, ҳАԥсны ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара. Шәыдаҳныҳәалоит иахьатәи абираҟ амш. Ҽаанбзиала шәнеилааит, агәырӷьара Анцәа ишәиҭа. Сгәы ҭагылан иҭамӡо аҭра, сгәыҵәыҟа ианхалоз ҳбираҟ ԥырԥыруа. Еиҭазуеит ҭоуба ишрыхныстуа сыԥсы, ахақәиҭра аиааира, сыԥсадгьыл Аԥсны. Ҵлашьымха сцас иԥыруа, са сызыжәыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари иацаха. Сгәашьамха сцас иԥыруа, са сызыжәыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари иацаха. Абираҟ амш хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ авторс даман еицырдыруа асахьаҭыхҩы, ауаажәларратә усзуҩ Валери Гамгиа. Аԥсуа бираҟқәа рҭоурых Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. 1900 шықәса зхыҵуа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаман ахатә бираҟ. Абираҟ аилазаашьа, аԥшшәқәа, асимволқәа рҽырыԥсахуан, имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа инарықәыршәаны. Аамҭақәа рҽырыԥсахуан. 1921 шықәсазы Аԥсны хаз республиканы иҟалеит, иаиуит СССР Аԥсны абираҟ. Ашьҭахь Сталин ихаан 1930-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Қырҭтәыла ианахәҭакха ашьҭахь ҳреспублика азинқәа еиҳа-еиҳа идыркьаҿуа иалагеит. Ашьҭахь 90-тәи ашықәсқәа рзы Қырҭтәыла ақырҭцәа рзы мацара ҳәа алозунгқәа рыманы аԥсуаа ирҿагыланы амитингқәа мҩаԥысуеит. Абарҭ ахҭысқәа рышьҭахь Владислав Арӡынба хантәаҩыс дызмаз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы ииуль 23, 1992 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан рыдыркылоит. Иҿыцу ахҭысқәа, иҿыцу аамҭа ҳҭагылан, ажәлар ргәамч шьҭызхуаз аиҿкаара ӷәӷәа цәырҵит. Уи иара апарламент аҿгьы, иара ахатәы фракциа ҟанаҵартә анӡа амҽхак ӷәӷәахеит, аурыс милаҭ иреиуаз, аԥсуа милаҭ иреиуаз, аерман милаҭ иреиуаз зегьы ҳҽеидҳамкылеи. Ақырҭқәа уи иаҿагылт, избанзар, аԥхьа абираҟ ҟалар, агерб ҟалар, аҳәынҭқарра захьӡугьы убарҭқәа рыла, амарҭқәа рылами ишеибарку, агимн ҟалар, аконституциа ахатәы ҟалар, уахьгьы амҩа ааиртит. Абри даҽаназик аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵеит. Аратәиқәагьы, Қарҭынтәигьы иаҳзаҿагылозар ҳәа иашьҭалт, нас ианҳадаҳкылоз аҽынгьы мап ацәыркит дара, аха ус шакәызгьы бжьы рала, зегь рыла ииашан закәанла иҳадаҳкылеит. Аҳәынҭқарратә бираҟ амилаҭтә идеиа аазырԥшуа символны иҟазароуп. Амилаҭ еидкыларатә функциа нанагӡоит. Уи ианыло асимволқәа аԥшшәқәа иазхәыцтәын, аҭоурых аанарԥшуазар акәын. Абри аус ду ихахьы игеит асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Идырреи, иҟазареи, ижәлар рышҟа имаз агәыбылреи ирыбзоураны абираҟ аԥҵара илиршеит. Иара убри ихы-игәы иҭижьхьан. Дарбанзаалак асахьаҭыхҩы илшаӡомызт уи. Амца иӷрагьежьуан иара Валера ихаҭа далагылан, 78-тәи ашықәс ахҭысқәа, абри аилагьежьра, амилаҭ реилашыҩкра дуӡӡа ицоз иалагылаз уаҩын. Иҩныҵҟала убри ԥсҭазаарас иман, убри дазхәыцуан, амилаҭ рлахьынҵа дазхәыцуан азыҳәан акәхап, иара абаҩхатәра дуӡӡа змаз ҷкәынан, аха аригьы анацла абри амилаҭ рышҟа агәыбылра ду, аҳәынҭқарра, нас адырра иман. Уи иара геральдика иазкыз, егьырҭ абри абираҟқәа рҭоурых иазкыз ашәҟәқәа рацәаны дрыԥхьахьан. Владислав Арӡынба итеориатә дырреи Валери Гамгиа иҟазареи роуп зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалахаз ҳҳәынҭқарратә бираҟ аԥҵара зыбзоурахаз. Русеицура маншәалан, еиқәшәон ҳәа игәаларышәоит ахьтәы парламент адепутат Владимир Занҭариа. Владислав Арӡынба Аԥсны ахьыԥшымразы аагара ихы ақәиҵеит анаҳҳәо, уи иаҵанакуа, иаанаго рацәоуп. Абриаҟара абас ианаацәырырга, абираҟ абри ианаацәырырга, уи абри асахьагьы ауп иара, Арӡынба. Абас дшаҵаԥшуаз, уи дшахәаԥшуаз, сара убри агәра ганы сыҟоуп, убасҟан иибоз ани абираҟ акәӡам, абри иҭоурых, иара иԥсҭазаара зқәиҵаран иҟаз аҳәынҭқарра, убри нахьхьынӡа, абри аҭоурых мҩа даныԥшылахьан, уи иахьа аԥеиԥш мҩа даныԥшылазшәа убас дахәаԥшуан. Сара убри ахаан схашҭӡом. Иара далахәны иҟамло зегьы, абираҟума, агербума, гимнума, иарбанзаалак иара дызлахәымыз акгьы ыҟаӡамызт. Абираҟ аԥҵара, аӡахра зегь маӡан усҟантәи аамҭазы. Ақырҭцәа ираҳар ҳәа ишәон. Арда Аршьаниаԥҳа усҟантәи аамҭазы амодақәа Аҟәатәи рыҩнаҿы ацех еиҳабыс даман. Амодақәа рыҩны аиҳабы Баҭо Арӡынба аӡахыҩцәа аӡәы далкааны илыдиҵоит абираҟ аӡахра. Ари ацех аҿы аус зуаз реиҳараҩык ақырҭцәа ракәын. Убри аҟнытә лара абираҟ аӡахразы аҩныҟа илгар акәхеит. Арда иҳәеит, ара иамур ҟалап, иҳәеит, арҭ ацәгьақәа рҳәо, анахь аҩныҟа ирҳәо, аиҳабцәа ирарҳәо аҵкьыс, иҳәеит, ашьшьыҳәа аҩныҟа бца, ҩыџьаҟа аашьҭыхны ибыцхрааша, иҳәеит. Абра еиҵыхны ҳалатәеит. Нас Турциа иааигон аӡәы, материалгьы ҳамаӡахмызт. Уигьы анааига, егьи иара хымш-ԥшьымш апробақәа ҟаҳҵон, нас ани Гамгиа даауан, ара асоуп иҳәон, ара ансоуп иҳәон, игәамԥхо аарҳәны ишиҳәо еиԥш иҟаҳҵон. Ус ҳзыҟаз акәымкәа, комиссиаҿы иргәаԥхеит акы. Арда Аршьаниаԥҳа дахьынхо аҩнаҿы аибашьра ҟалаанӡа ԥшьҭаацәарак ракәын иаԥсыуааз, егьырҭ зегьы қырҭцәан. Аибашьра аныҟала ус иарҳәоит сыԥшәма, уԥҳәыс дықәга, лнапқәа хырҵәоит ҳәа. Ашьҭахь уигьы нас саргьы сшәагәышьеит хәыҷык. Ирҳәогьы еилыскаауеит, егьаут, аха ҿымҭӡакәа абра стәан сџьықәӡа. Нас уахынла ҳцеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан анрыдыркыла ашьҭахь, мызкы мҵыцкәа Аԥсны иақәлеит ақырҭуа еибашьцәа. Дара ирҿагылоз Аԥсны абираҟ рыманы ицон, ргәара ӷәӷәон, еиҷаҳауан. Уи здыруаз ҳаӷацәа ракәзар, ҳбираҟ ахьырбоз икылкааны еихсуан. Абри агаубицақәа рыла, амни, Аԥсны аиҳабыра рыҩны ахьгылоу, ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу агерб дуӡӡа кыдмыз убра, Аԥсны агерб, герб ҿыц. Убри еихсит, кыдырҳәеит ируалакгьы. Нас абираҟқәа зегьы ахьахагылаз аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы ирыхҳәаны икарыжьуан. Ари иаанагоз дара рхала иаадырԥшуан, лабҿаба адунеи зегьы аҿаԥхьа Аԥсны ҳәынҭқаррак аҳасабала ажәлар автохтонтә ҭоурых змоу етноск аҳасабала ишыдрымкылоз. Абас ала, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргеит ҳаԥсуа бираҟ. Зықьҩыла ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ршьала икәабоуп иара. Есышықәса ҳреспубликаҿы иазгәарҭо абираҟ амшныҳәа амҽхак аҽарҭбаауеит. Аҩнаҭақәа рҟны ани аби рыхшара ирыларааӡоит аҳәынҭқарратә бираҟ абзиабара. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьақәгылоуп аиаҵәеи ашкәакәеи ацәаҳәақәа зҽеиҭнызыԥсахло рыла. Агәҭаны иануп арӷьа напы шкәакәа, ахыхьала ануп аеҵәақәа быжьба. Анапы аҭынчреи асасдкылареи иасимволуп. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан рыдыркылеижьҭеи иҵит 26 шықәса. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 11 рзы Аԥсни Урыстәылеи рмилаҭтә ԥарашәаратә системақәа АПРА-и МИР-и аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи инақәыршәаны ҩ-етапкны зынагӡара азгәаҭоу апроект аусура анхацдырклак, ҳреспублика атәылауаа ироуеит алшара Урыстәылатәи Афедерациа иахьаҵанакуа амилаҭтә система АПРА ахсаалагақәа рхы иадырхәаларц. Иара убас Урыстәылатәи аԥарашәаратә система МИР ахсаалагақәа. Аԥсны ахархәара аиурц аҭагылазаашьа аԥҵахоит. Актәи аетап ала асистема МИР Аԥсны аусура иалагоит ҭагалан аамҭазы, аҩбатәи аетап ала ашықәс ҿыц аҟынтәи ахсаалага АПРА ауаа ирымоу рзегьы Урыстәыла рхы иадырхәо иалагоит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит ареспублика ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аусԥҟа инақәыршәаны аамҭала Очамчыра араион администрациа ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Кәычбериа. Иахьа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала Давид Сангәлиа дҟаҵоуп Аԥсны аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩыс. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьгарала гәыԥҩык адепутатцәа аҭааит Гал араион. Дара хықәкыс ирыман ҩтәылак рҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчара шеиҿкаауа аилкаара. Иара убасгьы анхацәа рыбзазаратәи рекономикатәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Адепутатцәа ирыцны ҳкорреспондентцәагьы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рхы аладырхәт Гал араион ахадараҿы имҩаԥгаз аизара. Уаҟа ирылацәажәеит ауааԥсыра анхаразы азин шәҟәқәа рыҭара шымҩаԥысуа. Иазгәаҭан уаанӡатәи СССР атәылауаҩ шәҟәы змоу, уи ихы иархәаны Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ишахысуа. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа иҳәеит, ауадаҩрақәа шыҟоу хаҭала араион аҿы имиз араҟа инхо ашәҟәқәа рыҭара азҵаара аӡбараҿы. Паспорт сохранили, и они переходят границу, показывая этот паспорт, и нет оснований их не пропускать. И мы сейчас обратились к президенту с просьбой, чтобы дал устную команду хотя бы на месяц остановить вот этот переход с СССРовскими паспортами. Чем это вызвано? Это вызвано тем, что, например, если справка форма номер 9 нами больше контролируется. То есть человек получает форму 9 там, на 6 месяцев, да? Закончилось, он должен подойти и попросить продление. А с этим СССРовским паспортом он не подходит. Он не просит никакого продления. У него, если там 92-го года прописка стоит, до 92-го СССРовского, он переходит границу. Жәлар Реизара адепутатцәа ирҳәеит ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы хымԥада хшыҩзышьҭра шрыҭахо. Аиԥылара ашьҭахь адепутатцәа рҭааны ирбеит ҩ-ҳәынҭқаррак рҳәааҿы иҟоу агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥқәа. Еилыркаауан дара рҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо русура шеиҿкаау. Иҳәатәуп уаанӡа аус зуаз аушьҭырҭатә ҭыԥқәа хәба рахьтә хԥа шыркыз, Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Баҭаигәара аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра аҳәаа иазааигәаны рыҩнқәа гылоуп. Анхацәа зегьы иаҳа ирзыманшәалан арантәи аҳәаа ахысра. Избанзар, 3 километрак рынахыс Жәыргьыҭтәи аџьармыкьа ыҟоуп. Уи адыркаанӡа арантәи акәын наҟ ишиасуаз, аха уажәы Гал араион Аладатәи ахәҭаҿы амҩаду акаҭран ықәҵаны иҟаҵоуп автомашьынақәа рыла, дара ирылшоит Егрытәи агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟнытә Қырҭтәылаҟа ацара. Охраняемая территория, то есть порядка до 30 километров от моста до моря. 28. 28, да. Порядка 30 километров, которые находятся под охраной. Даже сейчас мы находимся под наблюдением российских камер и каких-то датчиков движения, технических средств. Аушьҭырҭа ҭыԥ ҳашҭа актәи аҿы мышкы иалагӡаны ацҳа иқәцон 600-ҩык рҟынӡа аҭыԥантәи ауааԥсыра. Дара анхацәа рхаҭақәа агәынамӡара аадырԥшуеит агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ ахьадыркыз азы. Аха арҭ аусқәа нагӡан Аԥсны ашәарҭадара ахьчара азҵаарақәа ҳасаб рызуны. Напротив поста очень большое количество деревень и очень больших. И перемещение людей было, то есть им было просто, они приезжали прямо сюда, переходили, там продукты, не знаю, кто что для дома, там, может, что-то, бытовую технику какую-то там. Егры аӡиас ахықә ала аҩбатәи аушьҭырҭатә ҭыԥ ыҟоуп Бгоура ақыҭан. Араҟагьы уи адыркит. Анаҩс аҭыԥантәи анхацәа анышьқәа рыла аӡиас арра рҽаназыршәоз ыҟан, аха аҳәаа еилазгоз ааныркылон аҳәаахьчаҩцәа. Иҟоуп апроблемақәа рацәаны, азыӡбара аҭаху, заҟа ирласны иаҳзыӡбо, убриаҟара еиӷьхоит. Ӡбасшьа зегь раԥхьа са сгәаанагарала абра усуҩык иаҳасабала сгәы иаанаго иҟаҵатәуп официалла ауаҩы иҭеигало иарбанзаалакгьы маҭәахәыма, фатәума, иаҭаху ашәахтәқәа шәаны, ишаҳбац еиԥш, абри аҳәынҭқаррақәа зехьынџьара ацивилизациа ахьыҟоу, рхы шымҩаԥырго еиԥш, абас иҟаҵатәу аусқәа рацәаӡоуп. Агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ Егрыала аӡиас иху ацҳа мышкы иалагӡаны иқәсуеит 3000-ҩык рҟынӡа. Алада ҳахцаз иаҳбеит, нас, ишахәҭоу макьана аҳәаа рхиаӡам. Ишахәҭоу иахьатәи амш иаҵанакуа амаругақәа рыла, нас, ахьчагақәа рыла ихиаӡам, аха убригьы ҳгәыӷуеит Урыстәыла Афедерациа рхы иаднаҵаз аусқәа мҩаԥыргап, аха егьысгьы ҳахәаԥшыз ара, нас ажәларгьы ҳрацәажәеит, аҭагылазаашьа атәы ҳалацәажәеит, иуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, нас иҭабуп хырҳәа ыҟоуп, ргәы хымныз ыҟоуп, уи хазы алацәажәара аҭаххоит, егьысгьы нас ҳахәаԥшыз иахьа нас аҳәаа аус ауеит, ишахәҭоу нас ахылаԥшра амоуп. Аиаша уҳәозар, хәыҷык еиҳа нас уи амамзаара ахҟьаны акәзар ҟалап, аха иахьа иара аҳәаа ҳазуҳәо иҵегь еиҳа нас иара авторитет еиҳа иҳаракны иҟаларацы нас иара аҭагылазаашьагьы нас аҷкәынцәа аус ахыруа ахыбрақәагьы хәыҷык еиӷьны иҟазаргьы ҳҭахын. Жәлар реизара адепутатцәа Гал араион ахь рныҟәара аихшьаала ҟаҵо ирҳәеит. Адепутатцәа реилатәараҿы иҟоу аҭагылазаашьа ишалацәажәо анаҩс алкаақәа рыҟаҵаразы. Уи хықәкыс иамоуп араион аҿы инхо ауааԥсыра рыбзазаратәи, рекономикатәи ҭагылазаашьа арманшәалара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналак-аалакны ақәа леира алшоит, уахынла 18, 23, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.